Ah, ma mère. Je vois avec étonnement que vous commencez à ne me plus approuver. Oh, Coriolan. Coriolan! J'aurais voulu vous voir consolider votre pouvoir avant de le perdre à jamais. Qu'il devienne ce qu'il pourra. Votre caractère aurait trouvé bien moins d'obstacles si vous aviez dissimulé jusqu'à ce qu'ils fussent hors d'état de vous contrarier. Qu'ils aillent se faire pendre. Et que le feu les dévore. Que faut-il faire? Retournez vers les tribuns. Et ensuite? Rétractez ce que vous avez dit. Pour eux? Je ne pourrais pas le faire pour les dieux mêmes. Et il faut que je le fasse pour les tribuns? Vous êtes trop absolu. Quoique vous ne puissiez jamais avoir trop de cette noble fierté. Sauf quand la nécessité parle. Je vous ai ouï dire que l'honneur et la politique, comme deux amis inséparables, marchaient de compagnie à la guerre. Eh bien, dites-moi quel tort l'un fait à l'autre dans la paix, pour qu'ils n'y s'y trouvent pas également unis? Assez, assez! Si l'honneur vous permet, à la guerre, de paraître ce que vous n'êtes pas, pourquoi serait-il moins raisonnable ou moins honnête que la politique fût, dans la paix, la compagne de l'honneur, puisque, à la guerre, ils sont également indispensables? Pourquoi me pressez-vous par vos raisonnements? Parce qu'il s'agit de parler au peuple, non pas d'après votre opinion personnelle, ni en obéissant à la voix de votre cœur, mais avec des mots que votre langue seule assemblera, syllabes bâtardes que votre âme véridique désavouera. Non, il n'y a pas à cela plus de déshonneur pour vous qu'à prendre une ville avec de douces paroles, lorsque tout autre moyen mettrait votre fortune en péril et coûterait beaucoup de sang. Moi, je dissimulerai avec mon caractère naturel lorsque mes intérêts et mes amis en danger exigeraient de mon honneur que je le fisse. Mais vous aimez mieux montrer à notre populace un front menaçant que de lui accorder une seule caresse pour gagner son amour. Je t'en conjure, mon fils, va reparaître devant eux, ton bonnet à la main, et de loin salue la foule. Puis, mettant un genou sur les pierres, fais à plusieurs reprises un geste repentant, qui corrige et démonte ton cœur inflexible. Ou bien, dis-leur que tu es leur guerrier, et qu'ayant été élevé au milieu des combats, tu n'as pas l'usage de ces douces manières que tu devrais avoir et qu'ils pourraient exiger, mais qu'à l'avenir, tu seras leur ami autant qu'il dépendra de toi. Eh bien, soit. Sors de mon sein mon inclination naturelle et cède la place à l'esprit d'une courtisane. Que ma voix mâle et guerrière, qui faisait cœur avec les clairons, devienne grêle comme le fossé de l'eunuque, ou comme la voix d'une jeune fille qui endort un enfant au berceau. Que le sourire des fourbes sillonne mes joues, et que les pleurs d'une jeune écolière obscurcissent mes yeux. Que la langue suppliante d'un mendiant se meuve entre mes lèvres, et que mes genoux, couverts de fer, qui n'avaient jamais fléchi que sur mon étrier, se prosternent aussi bas que ceux du misérable qui a reçu l'aumône. Je ne le ferai point. Ou bien j'abjurerai ma fidélité à l'honneur, et par les mouvements et les attitudes de mon corps, j'enseignerai à mon âme la plus infâme lâcheté. Eh bien, à ton choix. Il est plus déshonorant pour ta mère de te supplier qu'il ne l'est pour toi de supplier le peuple. Que tout tombe en ruine. Ta mère aime mieux essuyer un refus de ton orgueil que de redouter sans cesse ta dangereuse inflexibilité. Fais ce qu'il te plaira. Ta valeur vient de moi, tu l'as sucée avec mon lait, mais tu ne dois ton orgueil qu'à toi-même. Je vous en prie, calmez-vous, ma mère. Je vais aller à la place publique. Ne me grondez plus. Oui, j'irai. Monter sur des tréteaux, marchander leur amitié, séduire leur cœur par des flatteries, et je reviendrai chez vous, chérie de tous les ateliers de Rome. Vous me voyez partir? Parlez de moi à ma femme. Ou je reviendrai consul, ou ne vous fiez plus désormais à mon talent dans l'art de la flatterie. Fais à ta guise.